tambe pasobra e tabata sinta hòrta tur su kònkòmbernan. Un anochi nan a disidí di hasi e fiesta di amor i sabor. Arte di Palabra tin e diesocho edishon ku ta wòrdu kumplí. El a kuminsá na aña 2000 na Kòrsou i Boneiru kuminsá kuné na 2006 i Aruba kuminsá kuné na 2009. Pa organisá Arte di Palabra ABC na Aruba esaki ta e di kuatro biaha ku ta wòrdu organisá. Awe nochi nos ta tin diferente kategoria. Nos ta tin kategoria A ku ta poesia eksistente klas un ku dos. Categoria B, klas un ku dos poesia original, klas categoria C ta klas tres te ku seis, mbo un dos, categoria D ta kuenta eksistente, klas un ku dos, E ta kuenta original klas un ku dos, F ta kuenta original di klas tres te ku seis, klas un dos di mbo. Awenochi nos a presencia mas cu un 250, el sala tabata yen yen, no tabata tin caminda di para. Esaki ta sumamente contento y nos tabata tin 50 participante cu a presenta di Aruba, Boneiru y Corsou. Arte di Palabra ABC cuminsa inicialmente e aña aki na maart, tabata un aña hopi bunita pasobra tur e islanan a haci nan nan competencia. Riba 28 di mart, anto awe nos ta ta tin e grandioso final unda ku bo ta ta mira yen di talento pa nos selebrá nos papiamentu, e literatura di papiamentu i tambe un milestone pa mi mes tambe ku mi por a eksperensiá unda ku ganador absoluto tambe ta bin di Aruba. Mi ta felisitá tur partisipante. Di Boneiru, Kòrsou i Aruba ku a gana nan a sali den premiashon. Esaki ta un momento super kontento ku nos tur tin ku disfrutá. Union ta hasi forsa i pa nos sigui engrandesé literatura na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Tur aña ora ku nos organisá e evenemento nos ta duna un regalito na Kòrsou i Boneiru. Esaki ta e regalo di apresio ku nos tin, e union, e relashon ku nos tin huntu. I tambe awenochi nos a duna rekonosimiento na Trevor Rosell, unda ku for di 2017 Trevor ta di su propio boluntat ta bin ku su ekipo graba e kompetensia di arte di palabra pa eduká e parti di literatura i promové e talento ku nos tin na Aruba, tambe Boneiru i Kòrsou, pasobra tambe ta hasi, tambe ta bai ora ku nos bai Kòrsou òf bai Boneiru, Travel ta bai e islanan aki i graba pa televidente na Aruba por wak i suport i apoyá, sostené e hóbennan aki na Aruba. Kier men esei ta algo hopi un amor ku bo ta wak di su parti, anto nos ta. Rekonosé e amor ku e tin pa su trabou atraves di e lènsnan di kámara. Ke men esei ta awenochi ta ta un anochi ku nos tur por a disfrutá. Otro aña e ta bai tuma lugá na Kòrsou, e aña despues esei ta tuma lugá na Boneiru i despues ta bin bèk Aruba. Ke men nos ta bai prepará e muchanan bèk pa e kompetensia pa otro aña pa asina nos por bai Kòrsou i representá Aruba na nos ruman isla Kòrsou. Absoluto di Arte di Palabra 2026 a representá e isla Aruba!